Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli, tam kıvamında bir nohut yemeği tarifi hazırladım. Pişerken kabuklarından ayrılmayan ve yumuşacık bir nohut yemeği oluyor. Sözü çok uzatmadan hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Nohut yemeği tarifim için 4 su bardağı kadar beyaz nohutu ortam sıcaklığındaki su ile ıslattım. Üzerini geçecek kadar su ekledikten sonra bu şekilde 12 saat boyunca kenarda beklettim. Ben ıslatma suyumun içerisine nohutlarımın daha yumuşak olması için 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Aynı zamanda nohutların kabuklarının çıkmaması için de 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Sizler de bu şekilde ıslatma suyunun içerisine tuz ve un eklerseniz nohutlarınız daha çabuk yumuşayacak ve aynı zamanda da daha lezzetli bir nohut yemeğiniz olacaktır. Nohut yemeğinizin böyle yumuşacık kıvamda olması için mutlaka nohutlarınızı bir gece öncesinde ıslatmanız gerekiyor. Şimdi ben ıslatmış olduğum bu suyu döküyorum ve bir süzgecin içerisinde nohutlarımı yıkıyorum. Sonrasında tekrar tenceremin içerisine üzerine hafif geçecek kadar su ilave ediyorum ve tenceremi ocağımın üzerine alarak nohutlarımın ön haşlama işlemini gerçekleştireceğim. Nohutlarımı bu şekilde yaklaşık 20 dakika boyunca haşlayacağım. Haşlarken üzerinde böyle beyaz beyaz köpükler oluşuyor. Bu köpükleri de mutlaka bir kaşık yardımıyla alın. Bu yapmış olduğumuz ön haşlama işlemiyle de nohutun gazını da almış oluyoruz. Bu şekilde nohut yemeği yediğinizde de sizi kesinlikle rahatsız etmemiş olacak. Evet, nohutlarım kaynamaya devam ediyor. Böyle kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve hafif böyle aralık olacak şekilde kapağını kapatıp yaklaşık 20 dakika boyunca nohutlarım yumuşayıncaya kadar haşlama işlemini gerçekleştiriyorum. 20 dakika boyunca nohutlarım çok güzel haşlandı. Şöyle elinizle sıktığınızda böyle parçalanıyorsa kolaylıkla artık nohutlarınız pişmiş demektir. Pişen nohutlarımı artık ocaktan indiriyorum ve bir süzgeç içerisine aktararak nohutlarımı kenarda bekletiyorum. Nohut yemeğimi ben bugün döküm tencere içerisinde yapacağım. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aktardım. Sonrasında içerisine 300 gram kadar dana kuşbaşı eti koyuyorum. Sizler dilerseniz kıyma ile ya da sevmiyorsanız eti etsiz olarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi yağım kızdıktan sonra içerisine kuşbaşı etlerimi koyuyorum ve bu şekilde soteleyerek etlerimi yaklaşık 15 dakika boyunca kavurarak pişiriyorum. Dondurucunuzda da öncesinde haşlayıp pişirmiş olduğunuz etler varsa onu kullanarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde çiğden yaptığım için ilk aşamada etlerimi pişireceğim. Sonrasında kuru soğanı ve diğer malzemeleri ekleyerek pişirme işlemine devam edeceğim. Etlerim suyunu salıp çekinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Bu aşamada içerisine kesinlikle tuz atmıyorum. Pişen etin üzerine tuz attığınızda daha sertleşecektir. Ben en son aşamada tuzunu ilave edeceğim. Güzelce suyunu çeken etlerimin üzerine şimdi bir tane büyük boy soğanımı yemeklik olarak doğradım. Onu ekliyorum. Soğanlarla birlikte kuşbaşı etimi yaklaşık 2 dakika boyunca bu şekilde karıştırarak güzelce kavuruyorum. Sonrasında içerisine 2 diş sarımsak ve biraz da dondurucuda kapya biberim vardı. Kapya biberi ilave ediyorum. Eğer elinizde varsa yeşil biber onu da ekleyebilirsiniz. O da güzel yakışıyor. Soğanla birlikte tüm malzemeleri güzelce karıştırarak kavurma işlemine devam ediyorum. Soğanlarım diriliğini kaybetti ve güzelce tüm malzemeler birbiriyle özleşti. Bu aşamada içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 dolu yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Bu tür bakliyatlarda salçayı çok kullanırsanız lezzeti daha güzel olacaktır. Ben böyle bol miktarda salçalı olarak seviyorum. Şimdi salçayla birlikte de yaklaşık 1 dakika boyunca yemeğimi güzelce kavurmaya devam ediyorum. Ve sonrasında içerisine kenarda haşlamış olduğum nohutlarımı ilave ediyorum.
Gördüğünüz gibi nohutlar hiçbir şekilde kabuklarını salmadılar. Kabuklanma olmadı. Şimdi yemeğimin üzerine nohutumu ilave ediyorum ve nohutlarla birlikte de şöyle 1 dakika boyunca güzelce karıştırarak kavuruyorum. Ben haşlamış olduğum nohutların tamamını bu yemeğimde kullanmadım. Bir miktarını saklama kabına koydum ve dondurucuda muhafaza edeceğim. Onu da böyle pilavlarımda ya da çorbalarımda kullanmak üzere ayırıyorum. Şimdi de nohut yemeğimin içerisine 1 tatlı kaşığı tuz ve diğer baharatlarını ekliyorum. Ben birer tatlı kaşığı kimyon, tatlı toz biber, karabiber ve pul biber kullandım. Kimyonu mutlaka ilave edin. Bu tür bakliyatlarda hem hazmı kolaylaştırıyor hem de güzel bir aroma veriyor. Sizler damak tadınıza göre dilerseniz baharatları çeşitlendirebilir ya da eksiltebilirsiniz. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımı ilk kez bu videom sayesinde izliyorsanız eğer ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yaklaşık 1 dakika boyunca tüm malzemeleri kavurduktan sonra bu aşamada içerisine sıcak su ilave ediyorum. Nohut yemeğinize mutlaka sıcak su ilave ederek pişirin. Soğuk su eklediğinizde tekrar böyle içerisindeki malzemeler sertleşmiş olacaktır. Şimdi üzerine geçecek kadar ben su ekledim. Sizler daha çok sulu seviyorsanız su miktarını arttırabilirsiniz. Ama böyle ben biraz koyu kıvamlı bir nohut yemeği sevdiğim için üzerine hafif geçecek kadar su ekledim ve şimdi kapağını kapatıyorum. Önce böyle kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da altını kısarak kısık ateşte nohutlarımı yaklaşık 20 dakika boyunca pişirmeye bırakıyorum. Düdüklü tencere kullanmaktan korkanlar için de bu şekilde pratik olarak tencerede ön haşlama yaparak nohut yemeğinizi kolaylıkla pişirebilirsiniz. Yaklaşık 20 dakika boyunca kaynatmış olduğum nohut yemeğim gördüğünüz gibi çok güzel birbiriyle özleşti ve yumuşacık bir nohut yemeği oldu. Şimdi pişen nohut yemeğimin altını kapatıyorum ve kenarda yaklaşık bir 5 dakika kadar dinlendirdikten sonra artık servis etmeye hazır hale getiriyorum. Kenarda dinlendirdiğim nohut yemeğim artık servise hazır. Sizin de gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kabuklarından ayrılmadı. Tam kıvamında yumuşacık bir nohut yemeği oldu. Bu arada nohut seçimi de çok önemli. Ben beyaz nohut kullandım. Sizler de beyaz nohut kullanırsanız daha güzel böyle yumuşacık nohutunuz olacaktır. Ve yanında olmazsa olmaz turşu ile servise hazır hale getirdim. Ve bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tarifim hakkında varsa sorularınız, görüş ya da önerileriniz yorumlar kısmına bekliyorum. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.